Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 30 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. UNHCR or aros fura duniyar refugee Rohingyar mamala hól goríbor. NUG PDF or hamla, military luksan. ASEAN or toiyari Bormare modot goríbor. Europe Union or pabondir elan, Bormare military sanction. UN or toiyari noiya refugee re zaga dibor kucíc. NUG r aros Bormar decóittare modot goríbor. Daw Aung San Suu Kyi r górore besibor kucícor nakamiyabi. UNHCR or zimmadar Mister Filippo Grandi torfóttun UN Security Council or modé héndilla fura duniyair modé 123 million or uore foijjonto manúic begóror hálotor modé boni asé dé, ér bútore biyaram edde, zulum edde, maramari zoriya edde, héndilla refugee óiye dé, ér bútore Myanmar edde Arakan State or bútore Rohingya refugee r mamalare diyan di hól gorí zaibolla buli UNHCR or torfóttun UN Security Council or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti héndilla Congo, Sudan, Ukraine, héndilla Syria edde Myanmar Arakan State or bútore Rohingya refugee r mamalare diyan di hól gorí zaibolla de ehónor thaimor modé becá-becí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde, ér bútore Bormar refugee de Rohingya refugee r uore diyan di modot goríbolla aros goijjé dé híyanor fúañti fura duniyar bútore laré hálot edde héndilla refugee ókkol din bodin bari aiyédde híyanor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye dé UNHCR report. Myanmar Military Council edde NUG PDF edde hátiyar dóijjore thail loi Borma agagura larár mukabela modé military side or torfóttun 17 uore foijjonto moot óiye na. Héndilla kessú zinta dóri faijjé dé híyanor fúañti kessú hátiyar ókkol loi NUG de hátiyar dóijjore thailor hañsé surrender óiye buli yó NUG r Defense Ministry torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti Military Council hoóde ibá muúmikká hótom ói zaibói dé híyanor fúañti héndilla ARSA r torfóttun hawai jahaz plane loiyóre decóittar uore bom loi becá-becí hamla ókkol gorí aiyédde ibát bekosúr decóitta ókkol mara zadde híyanor fúañti NUG e military loi laré hamla goríyóre héndilla 235 cán cóoror modé héndilla 350 or uore foijjonto teróm baindé buli yó NUG torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti military hoóde ibá hom thaimor bútore hótom ói zaibolla buli hátiyar dóijjore thail beggúne ettefak óiyore hamla gorí zaibolla dorhás goijjé. Yián óiye dé NUG report. ASEAN Secretary General Mister Ko King edde New Zealand or Ambassador Mrs Anderson loiyóre mocora goijjé dé ibár modé héndilla ASEAN or bútore soledde mamelar uore muúmikká hól gorí zaibolla buli New Zealand e modot gorí zaibo hoiyé dé híyanor uore ASEAN Secretary torfóttun becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti Myanmar Military Council or ASEAN or Ambassador Aung Myo Maung edde UN edde héndilla ASEAN Secretary General loiyóre mocora goijjé dé ibár modé Bormar mamelare hól goríbolla de Bormar bútore luksan óiye dé búsalor zoriya duk fadde héndilla manúic ókkolore yó modot goríbolla buli ASEAN edde Borma de New Zealand or torfóttun diyan di zaibo dé híyanor uore lagatar modé kucíc gorí Bormar decóittare modot gorón zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN report. Europe Union or President Mrs Leyen or hókumotor daittor hóttun Myanmar Military Council e 2021 February modé adamabazi gorí power coup gorí decóittar uore kún hora bidde decóittar leader ókkolore bon gorí raikké dé hálot loiyóre Europe Union or torfóttun sanction pabondi lagai di ibár modé muúmikká aró ek bosór barái diyé dé ibár modé 100 or uore foijjonto Military Council or dayo zimmadar ókkolor ókkolor nam dóijje dé ér bútore Myanmar military chief Min Aung Hlaing de, héndilla dui lombor military chief de military council minister ókkolor uore beca beci sanction maijjé dé íbar modé visa de, business de, military azar uore pabondi lagaiyóna saibó dé híyanor fúañtira European Union or torfóttun military uore lagatar modé sanction mari zaibó ar military ye zulum gorédde híin obordac óiye buli yó hoiyé. Yián óiye dé EU report. Myanmar Arakan State or bútottún genocide de zulum hái Bangladecor modé noiya Rohingya refugee 1,13,000 uore foijjonto foóñsai dé hítararé UN or torfóttun zaga di zaibolla buli Bangladecor hókumotor hañsé dorhás goríleyó, Bangladecor hókumotor torfóttun ehón honó ekkán sáf gorí elan nogoríleyó, e Rohingya refugee ehónor thaimor modé mosóit de héndilla fuain de fonná fore zaga de héndilla toitta kemp baindá asé dé hítarar ére tákileyó, muúmikká Bangladecor hókumotor torfóttun tarálla noiya gorí gór banai dite beca beci muckil asé dé híyanor fúañtira lakór uore foijjonto Rohingya refugee ókkoloré Bangladecor modé zaga di aiccé buli yó RRC Refugee Relief Repatriation Commission or zimmadar Rahmanor torfóttun elan gorí aileyó, héndilla Arakan State or bútore military council otte Rakhine Army e loiyó larái solodde hálotor modé din bodin Rohingya ókkol border ore cross gorí nizor janoré basaibólla Bangladecot foóñsir gaidde héndilla Rohingya ókkolottún Bangladecor modé zaga foón beci muckil asé dé híyanor uore UN or torfóttun mabola yiánoré hól gorí Bangladec loi kucíc gorí zaibó buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Bormar bútore takotwar búsalor zoriya duk faiyé dé héndilla maincóre NUG, National Unity Government or hókumotor hotá hoiya cozor torfóttun Bormá thiañ 5 billion or uore foijjonto búsalor zoriya luksán óiye dé ítararé NUG torfóttun modot goijjé buli yó NUG r hókumotor hotá hoiya cozor torfóttun elan goijjé dé híyan zana giyé. Modot goijjé dé mabola híyanoré UN or website or modé yó zanai zaibó dé híyanor fúañtira. Héndilla international de UN de atarafor dece búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla modot ín Bormar military council or hañsé di dé ín decóittare donor modé nakamiyab óiye buli yó NUG torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtira muúmikká aró beca beci modot gorí zaibolla buli NUG e toiyarit loiyé dé zaga hínor nam dóijje Sagaing, Mandalay, Naypyidaw, Shan edde oinno aró cóor ókkolor bútore yó duk fadde maincóre modot gorí zaibó buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r góror mirasore besibálla buli Daw Aung San Suu Kyi r bái Aung San U torfóttun beca beci kucíc gorí aiyé dé híyanor fúañtira mirasolla buli beca beci barabari ói aileyó, héndilla Bormá thiañ 170 billion di Daw Aung San Suu Kyi r góroré nilamot tuli besibálla buli aziya elan goríyona héndilla dorhás goríleyó honókiye kini loiyé dé héndilla nái dé híyanor fúañtira mirasoré besiyóna alok gorí síra gorí loibolla buli Daw Aung San Suu Kyi r báiye kuthor modé beca beci moddima gorí aileyó, Daw Aung San Suu Kyi r mirasoré oinno honókiye kini loi zaibálla kucíc gorí aileyó, hátiyar dóijjere dhaiyé dé NUG torfóttun hítararé kanuni torof action loi zaibó buli hoi NUG e elan gorí aileyó, Daw Aung San Suu Kyi r báiye mirasoré besi nilamot tuli kucíc goríleyó honókiye lodde héndilla nái buli yó hoiyé. Yián óiye dé NLD r report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.